Dzawzaq deuq-or, iqnan aqdui yadzaw garkawv deuq-anr tiqkawv lof-aer dzawghae nyani, sanqdur hawr-eu bof-eu sheuqghaq laeqhmq taq-awq. Arbar heu-anr haw-awr aqcawq deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer like and share janr-awr cawba naeq-awq. Yawqha dawqpae jawr-eu lafyur navgaq maqjav-eu deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer, par maeqhu naeq nyani laejae-awq. Dzawzaq deuq-or, iqnan aqdui yadzaw yaef-anr tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu. Arbar heugar haw-awq. Aqjeq-eu arbar nga laer nawmaf-anr noeq nya. Aqjeq garkawv aertaq-euq nya laer saqlaqma tiqpov gui maeqnaeq ma de. Liqsaq paeqzaq-euq saqlaq poqlar-euq nga. Saqlaq zawr-aer poqmuiq nga. Liqsaq-euq miqzaq saqlaq tseuv-ir-euq mae jeq. Or, aqjeq arbar nga lawr nya aqbur aqli deuq-or. Aryaer nga laer noeq, aryaer maqngeur lawr nga lawr, saqlaq nga jeq de aqbur aqli deuq, saqlaq. Saqlaq-euq garkawv nga laer aertaq-euq nga lawr. Saqlaqma tiqpov par gui maeqnaeq ma. Liqsaq paeqzaq-euq saqlaq poqlar-euq nga. Saqlaq zawr-aer poqmuiq nga. Liqsaq-euq miqzaq saqlaq tseuv-ir-euq mae jeq. Iqnan yadzaw sanqbof armawr-aq, sa laer aer-eu heumawr pyeuf mae. Heu-aq sa yawhuiq mawr pyeuf-awr, heu-aq sa yawnyir mawr pyeuf mae. Sanqbof armawr heudeuq-anr aqjox zmq nga laer aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu. Khoermirnae iqnan yadzaw-eu dawqcaev uqdzan-aq, Liqsaq paeqzaq-euq saqlaq poqlar-euq nga laer mae. Dawq uqdzan-aq, saqlaq laer mae. Liqsaq paeqzaq-euq saqlaq poqlar-euq nga. Saqlaq, saq, sa, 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 saq, saqlaq. Liqsaq paeqzaq-euq saqlaq poqlar-euq nga. Nymr pov-aq, banqkeuv lafkhoer anr sanqbof armawr deuq guiqdzaq ma. Saqlaq, saq, sa, sa, a, sa, saq, saqlaq, i, si, siq, arsiq, aw, saw, sawq, yawsawq. Banqkeuv yawzaq keuv-anr anr sanqbof armawr deuq saqlaqma tiqpov par gui naeq ma. Nar-anr pawnae gui caw yawq. Saqlaq, saq, sa, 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 saq, saqlaq. Nymr pov-aq, banqkeuv yawhuiq keuv-anr sanqbof deuq guiqdzaq ma. Nar-anr paw par gui caw yawq. A, sa, saq, saqlaq, i, si, siq, arsiq, aw, saw, sawq, yawsawq, yawsawq, sawq, saw, aw, arsiq, siq, si, i, saqlaq, saq, sa, a. Nymr pov aqbur aqli deuq guiqdzaq-awq. Iqnan yadzaw-eu dawq gardanr-aq, aq laer aer-eu heumawr mae. Aq laer gui-awr sher. Aq. Heudeuq-aq, dzawzaq yagui garkawv deuq pyeuf mae. Khoermirnae, dzawzaq deuq ciqcurni nuima lafkhoer yawqha yawqha guihaw-awq. Nymr pov-aq, tersar guidov-awr yawlawv lawv-aer guihaw-awq. Saqlaqma nae tiqkawv lof guihaw ma. Aqma saqlaq laeq nga. Miqsaq saqlaq maqlaeq-a. Armiq saqlaq lafyar-anr ir-euq nga. Nymrpov aqbur aqli deuq taef-aer tiqpov par gui haw. Nymrpov jawr-ar aqduimaf sanqbof bofdzaw ma. Sanqbof bofdzaw gharduq, armar paw jav-eu sanqbof hawr-eu arcar paw jav-eu sanqbof armawr-euq deuq durler nar, arkawv sheuqtawf-awq. Heulof arkawv sheuqtawf ngae tersar khawf guidov guidov-aer sheuqtawf-awq. Dawq aqdeuq janrsaq jir nar-aer saqlaq ma nae janr-euq lof durler nga lor laer tiqpov par daeqcaev haw ma. Nymrpov-aq, aqduimaf sar laer sanqbof armawr heugar bofdzaw ma. Sanqbof heu bofdzaw gharduq aqbur aqli deuq sanqdur hawr-eu sheuqghaq yawmuir par yurtaq-awr sanqbof yawmuir par bofdzaw ma. Sar yawhuiq mawr-aq heulof bof mae. Sar yawnyir mawr-aq heulof bof mae. Aqbur aqli deuq yawqha-euq sanqbof lafkhoer ghawqmya pov ghawqmya pov bofdzaw-awq. Khoerlof durni heugar lafov paw biftaq sanqbof armawr heudeuq khawfni-aq, aqbur aqli deuq sanqbof lafkhoer ghawqmya pov bof-anr dzaw-awq. Arsiq, saqlaq, arsaef, arsar. Lafov paw biftaq sanqbof armawr pyeuf-eu yaw, saq, sawf, sawq, ya laer-eu sanqbof armawr heudeuq yur-awr, gar maqbof byanni gardov taq yaf sanqbof heudeuq-anr bof bof-anr nae dawqtsuif byan-eu sanqbof armawr pyeuflarni bof-anr-awq. Aqbur aqli deuq bof saqjir nar-aer, saqlaq ma nae tiqpov par daeq dzaq haw ma. Saqlaq, yawsaw, lawrsawf, yama, lafsawq laer mae. Nymrpov-aq, lafov paw biftaq-euq sanqbof deuq yur-awr, arbar-euq lafov aqyawf-euq tsawrmyanr bof-anr-awq. Tsawrmyanr deuq khawf heugar bifnaeq taq-euq ma. Yarsaq, arsiq, saqlaq, yasawr, aqgeu hmq arbar aqgeu nae tsaq nga laer lafov paw gar bof-anr gha-awq. Nymrpov aqduimaf sanqbof bofdzaw ghaq jir nar, uqshoe saqlaq nae gui maeqnaeq-eu, saqlaq ma nae gui maeqnaeq-eu garkawv hyan tiqpov par gui khof-awr nae iqnan sanqbof dzaw arsaq saq ma. Lisaq paeqzaq-eu saqlaq poqlar-euq nga. Saqlaq zaw-aer poqmuiq nga. Lisaq-euq miqzaq saqlaq tseuv ir-euq mae jeq. Iqnan yadzaw-eu garkawv-aq heumya taef ma. Maeqhu paw yadzaw-eu garkawv yawhmq yawf dzaw ngae partanq dzoer taef-a. Yawqha navluf guiqlanq huiq ma.